All the time. Atu zan zong ah a sunglawi tukmi Bawipa Pathian thangṭhat kho ding Bawipa nih damnak ṭhawnnak he a kan pek caah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan a rak chuakmi vialte nan pumpak cung cio ah Christmas nih a ratpimi, a chuahpimi lawmhnak le hnangamnak le daihnak um ko seh. Tuzan hi kan thawk zan a si. Thaizing kan pe rih lai. Nihnih ni tiang kan pe lai caah kan hawile zong tampi an chuah khawhnak ca dingah sawm hna usih. Kain kan thawngṭha chimtu hna, kan sia te hna, kan unau hna zong thlacam piak hna usih tiah sawm ṭhan kan duh hna. Bible relnak te ka van ngei lai, Bible ka rel dih in kan dihlak in thla kan camṭi hna lai i cu thla kan camṭi dih in worship a kan hruai lai. Worship dih in khan thawngṭha chimtu nih caan van la ko lai. Thawngṭha chim dih in khan hla fungkhat kan van sa ṭhan lai i kan donghnak ah ka hin kan senior pastor pa thluachuah peknak in kan caan kan van donghter kan van donghter te lai. Cathiang ka van rel lai. Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak. A chuah tlawmpal ah cun arfi zohthiammi hna kha nichuahlei in Jerusalem khua ah khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? Arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awk ah cun atu hi kan ra, an ti. Canglekhatnak ah kan va hmuhmi cu innchung ah khan an va lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an va hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cun an zal chungin laksawng an i chuah i an pek. Cu an laksawng cu sui le frankincense zihmui le mura zihmui an si. Kan khuaruahhar tuk simi cu ka Bible nih a kan chimhmi cu lamhlapi in nichuahlei arfi zoh in mifim hna an ra. Nichuahlei van tuak hmanh law Israel Israel map khi van zoh hmanh law nichuahlei cu east hna i tase ramcar lawng te si ramcar si. Ramcar ah cu chan lio ah motor um lo vanlawng um lo La in maw, kalauk in maw, an ke in maw an rak ra lai i caan zeimawzat dik an va roh hna. Lamhlapi in Pathian khamhtu Bawipa biak awkah a rami an si. Lamnai te ah ummi hna cu Jerusalem ah ummi khua tampi in minung um ko. Sihmanhsehlaw anmah cu an i thawh lo, aa thawhmi cu lamhlapi rami hna an si. Khuaruahhar tuk simi cu cu lio ah siangpahrang a simi cu Herod siangpahrang pa ka si. Jerusalem an va phak tikah Herod siangpahrang pa cu an ton. Ralṭha tein siangpahrang Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuak hi a chuak i khuazei ah dah um? Arfi nih hika hmun a kan phakter amah cu biak awk kan ra an ti ko cu. Siangpahrang si liomi ko, ko mi Herod kha sinah cu bia can chim. Zeitluk in dah Bawipa an hngal i an ral a ṭhat i zeitluk in dah an nunnak an pek ti kha anmah hna nunnak in hmuh khawh a si. Tuzaan caan ah sawm ngan duhmi hna cu Pathian hi kan kawl si ahcun kan caah hla bal lo. Na kawl lo tu dawh a hla cu. Pathian hi na duh ko si ahcun na caah ṭemṭawntu he phoih a fawi te. Na duh taktak maw, na kawl taktak maw timi tu hi biahalnak a si. Lamhla lamnai um lo. Bawipa tu a kawlmi saram hna si tiah sawm kan duh hna. Kan dihlak van dir hna usih law, Bawi Khrih min kan dihlak dir hna usih law, thla kan cam hna lai. Hallelujah voi thum kan au hna lai i Pathian sunparnak kan pek lai i Bawipa, tuzaan ah kan kawl, ka lung chungah ka nunnak ah rak um ko. Nangmah nih kan inn, ka innchungkhar caah ka nunnak ah rak i phuang ko tiah mifim hna nih lamhlapi in Bethlehem khua an va kal i an va bia an khuk an bil i Khrih an biak bantukin nang le kei zong Cu bantukin Khrih a bia vemi, a kawlmi si ve ding kan sawm hna. Kan dihlak in hal Bawipa sunparnak voi thum pe hna usih law thla kan cam hna lai. Hallelujah! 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 Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Sungparnak lianngannak vialte a zungzal nangmah ta si ko seh. Atu zan caan ah Bawipa nangmah kan in sawm e. Bawipa na Thiang Thlarau kan in sawm e. Bawipa ZBC Khrihfabu chungtel vialte kan nunnak ah Bawipa nangmah rak i phuang ko. Bawipa nangmah an kawlmi, nangmah an duhmi Bawipa kan siter ko sawh. Bawipa nichuahlei mifim hna bantukin lamhlapi an ra i an khuk an i bil i Bethlehem khua nangmah an in biak bantukin atu zan ah Bawipa hika hmun mai kan ra ṭhan cang. Bawipa nangmah kan in sawm. Bawipa na Thiang Thlarau kan in sawm. Oh Bawipa tu zan a rami vialte online rak zohmi vialte kan nunnak ah Bawipa na Thiang Thlarau ṭhawnnak i phuang law Oh Bawipa cutin cun kan nunnak hi Bawipa nangmah nih Bawipa na chuahnak hmunhma Bawipa nang nih Bawipa hmunhma na laknak a saram ko seh tiah nangmah kan in sawm. Ai worship satu vialte nangmah nih hmang ko hna sawh. Mino hna nangmah nih hmang ko hna sawh. Ringawn tumtu vialte hmang ko hna sawh. Tuzaan i na thawngṭha chim dingmi na salpa zong Bawipa a hmurka leidang a nunnak hmang law Bawipa hi ZBC Khrihfabu Bawipa aa pummi vialte kan si ah online zohmi vialte kan si ah kan nunnak ah Bawipa nangmah ṭhawnnak lianngannak sunparnak i phuang ko seh ti na sin thla kan cam. Kan i lawm tuk hringhran Bawipa na min thang ko seh. Bawipa kan in dawt cun nangmah nih na kan dawt hmasa caah a si. Bawipa kan i lawm tuk ee. Bawipa nangmah kan in sawm. Na Thiang Thlarau kan in sawm. Na fa Jesuh min ong thla kan cam Pa Pathian. Amen. Chan chom pi tu ka bipo min thang thong ke se atu hlo ka sa ti hi kan le kan ti ta long ti ta le long long ti bipo kha ta hlo shui ta chong so kong ra le ta kan ti ta ze ka ta ki bipo kha ka ne khö bi ta ki along le long long ti ta ka skhö na bu ta ka song he tu he kham tu cho chang ta bu ka sa he. Khamtu a chuak cang, Messiah a chuak cang, Jesuh a chuak cang, Hallelujah te na min thangṭhat cio. Khamtu a chuak cang, Messiah a chuak cang, Jesuh a chuak cang, Hallelujah te na min thangṭhat cio. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. Lunglawm tein hmang u sih. Kan ning ei hringhran mi Merry Christmas. Kan ning ei hringhran mi Merry Christmas. Kan ning ei hringhran mi Merry Christmas. Lunglawm tein hmang u sih. Khamtu a chuak cang. Messiah a chuak cang. Jesuh a chuak cang. Hallelujah ti na min thangṭhat cio. Khamtu a chuak cang. Messiah a chuak cang. Jesuh a chuak cang. Hallelujah ti na min thangṭhat cio. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. Lunglawm tein hmang u sih. Kan i hringhran mi Merry Christmas. Kan i hringhran mi Merry Christmas. Kan i hringhran mi Merry Christmas. Lunglawm tein kan phan cang. Khamtu a chuak cang. Messiah a chuak cang. Jesuh a chuak cang. Hallelujah ti na min thangṭhat cio. Khamtu a chuak cang. Messiah a chuak cang. Jesuh a chuak cang. Hallelujah ti na min thangṭhat cio. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. Lunglawm tein hmang u sih. Kan i hringhran mi Merry Christmas. Kan i hringhran mi Merry Christmas. Kan i hringhran mi Merry. Thawngṭha chimtu kan hun sawmnak caan si lai i Zipei Beng. Sabik ah chan ṭha kan serpiaktu a Pathian min thangṭhat in ko seh. Aa tluk si lakah Khrihfabu mah vialte minung kan hmuh hna i nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih lawmhnak, ngamlak le daihnak in pe cio ko hna seh timi kha vun chim ta ka duh. Tu he ka dam pah lo ee. Atu zing khan rualo pin khan ka vun dam pah lo ee. Langfahnak ten thlacam ka bawm u. Um, timi zong kha van chim ta ka duh ee. Thla ka vun cam ta lai. Ka Pa ka Pathian, na min thangṭhat in ko seh. Bawipa kan ca na ṭha tuk hringhran ko. Ka pa hi vawlei cungah harsa ngai in le Bawipa lungdong ngai in Bawipa khuaruahhar san in kan um lio caan ah Bawipa na fapa ngeihchunh te cu Bawipa kan caah thi ding Bawipa hika hmun ah Bawipa na rak kuat i kannih cu Bawipa ruahchannak na kan pek caah hin na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kanmah zumtu mi vialte hna nih kan rian cu cu Bawipa nangmah na thawngṭha Bawipa midang sinah va phuan la Bawipa daihnak hnangamnak va lenter kha a si. Bawipa cu caah atu zan na thawngṭha kan chimh dingmi zong hi pumpak cio kan nunnak ah lawmhnak daihnak hnangamnak a umtertu a si khawh nakhnga nangmah nih ngaitu vialte nunnak zong rianṭuan law a chimtu ka hmurka ka zong nangmah na hmang law Bawipa na sunparnak caah a si khawh nakhnga nangmah na thlua kan chuah piak ko. Um, dal i hleiruknak kha a si lai. Muinak chung i ummi hna nih khan ceunak nganpi an hmuh lai. Thihnak ram mui chung i ummi hna cungah ceunak a tlung lai. A rak timi kha tlinter awk caah a si. Um, Hina ka vun rel ṭhan lai. Johan 4, 13, 14 nak ka vun rel lai. Jesuh nih cun hiti hi ti a dingmi paoh cu an ti a hal ṭhan lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka pekmi ti a dingmi paoh cu zeitik hmanh ah an ti a hal ṭhan ti lai lo. Ka pekmi ti cu a chungah a chungah zungzal nunnak petu cerhtiput ah a cang lai, tiah a ti. Matthai dal nga hleiruknak kha kan rel ṭhan lai. Cu bantukin nannih cu ceunak zong cu mi hmaiah uh, sorry hleili in hleiruknak kha kan rel. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah an tlakmi khua cu zei hmanh nih a phenh kho lo. Ahohmanh nih meiinn ah meiinn an van tikah kho an khuh bal lo. Meiinn vannak tu ah khan an chiah tawn i inn chung i ummi vialte kha a ceuh dih hna. Cu bantukin nannih nan ceunak zong cu mi hmaiah a ceu awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Um, Jesuh Khrih Matthai nih Jesuh Khrih a chuahkehnak a vun ṭial a ṭialnak kan vun zoh a si ahcun Matthai thawngṭha pakhatnak kha kan vun rel si khan cun um, Abraham in a thawk i Abraham in a vun David Tikhan a vun ṭial dih hna i David ah donghter. A ruang cu zeidah a si ti si ahcun Judah Pa Pathian nih Pa Pathian nih Messiah khamtu bawi kan pek hna lai ti Old Testament Biakam Hlun a rak chimnak in Jesuh Khrih a chuah camtuak he kan vun zoh si ahcun church history an ṭial ning si khan cun kum zali dengmang kha a rauh hnu ah Pa Pathian nih a biakam a tlintermi kha a si. Le Jesuh Khrih a ratnak caan hi kan vun zoh a si hin cun kan vun zoh tikah pakhat aa dang ngaimi cu ruahlopi in siloin Pa Pathian nih kum zali hlan i vawlei hramthawk tein a rak plan cangmi kha kum zali hnu ah Old Testament ah prophecy Messiah a chuak lai tiah a chimtermi hna thawk in kum zali a rauh hnu ah a chuahtermi kha a si. Hi genealogy, the genealogy of Christ, Jesuh Khrih a chuahkehnak nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih Pa Pathian nih bia a kamhmi a tlin khawh nakhnga caah hin vawlei mi vialte kan i tel timi kha a chim. A langhter duhnak a si. A hlan ahcun Old Testament ahcun Judah miphun lawng nih khamhnak hi an co awk a si tiin an rak zumh. Gentile mi hna nih khamhnak cu an co kho lo, chuahkehnak zong nih an tlinh lo timi kha ruahnak kha zumhnak le ruahnak kha rak um tikah cu tik rak um tikah Matthai nih hi The genealogy of Jesus hi a rak chimmi kha a si. Hi Jesuh Khrih Pa Pathian nih a kan kamhmi fapa Messiah a kan peknak a tlinnak hnga ding caah hin miphun zakip kha an i tel. Judah mi lawng kha a si lo. Khamhnak cu Judah mi sin in a ra lai a ti ko nain Judah mi cu Jesuh Khrih a hmaan Jesuh Khrih cu Judah miphun a si. A hmaan ko asinain khamhnak a um khawhnak ding caah Gentile mi nangmah le keimah zong hi kan i tel ve timi kha a si. Judah miphun lawng an si lo timi kha an chim ta ka duh i nangmah le keimah zong Jesuh Khrih a rat lai a ratnak ding ah hin Pa Pathian nih a kan timhlamh piakmi a um timi zong kha van chim ta ka duh i Jesuh Khrih a ratnak ding ah timhtuahnak ah hin hlawhhlang zong an i tel i siangpahrang miṭha zong an i tel i miṭhalo zong an i tel. A phunphun in personality a ngeimi aa dangmi sining sinak a ngeimi kha a phunphun an i tel hna. Lainawng zong an i tel i banabia David tefa in a ra lai ti tikah David cu a nunnak a nunning thlun kan van zoh a si ahcun nupi hlen hmang nupi nupi cung duhmi a si. And King Manasseh kan vun zoh si ahcun siasal a biami a si. Abraham kan vun zoh a si ahcun zumhnak i kan pa si ṭhan. E tikhan miphun vialte kha hmang in miphun aa cawhmi sinak phun tampi a ngeimi kha hmang in Pa Pathian nih a fapa ngeihchun te peknak ding caah khan vawlei a ratnak ding ah caah khan khua planning kha a rak ngeimi kha a si. E ka chim duhnak cu Jesuh Khrih a rat a rat hlan te a rat lai timhtuahnak ah hin kum zali chung an rak hngak tikah cu chung ah cun harnak phunphun Israel mi nih an rak tong. Egypt sal an rak um, Babylon sal an um. E Jesuh Khrih a rak chuah lio theng te zong ah hin annih cu siangpahrang an rak ngei lo. An siangpahrang cu Roman Emperor Julius Augustus kha a si. Roman uknak tang an rak um lio kha a si. Lai Roman nih Julius, Julius Augustus nih milu rel ding in Jesuh Israel miphun kha order a vun chuah tikah order a vun chuahnak a ruang cu tax peknak ding caah khan a si. E ka vun chim duhnak cu cu lio ah hin Israel miphun cu an rak vaivuan ngai. Hruaitu kha zeitik dah Pa Pathian nih a kamhmi hna siangpahrang Messiah cu a dingmi Pathian daihnak bawi cu a rak chuak lai tiah an rak hngak. Saupi an rak hngak. Cu hlan ah Mah hnu zongah Augustus nih siangpahrang an ngei lo tikah Herod kha a thimpiak hna. Herod nih cun an anmah duhning si lo amah duhning thil kha a kalpi tikah Pa Pathian zong Pathian ṭihzahnak pakhat hmanh zong um lo tikah Judah miphun vialte zong kha siasal biaknak ah tampi a kirpi ṭhan hna tikah Judah miphun cu an thin hung chinchin. An rak vaivuan vansang in an rak um lio caan ah khan Pa Pathian cu Jesuh Khrih kha a rak chuak ti kha a si. Pa Pathian nih Judah miphun an herh bik lio caan te ah khan Jesuh Khrih kha a rak chuak. E ka chim duhnak cu kan nih vialte hna zong hi nihin ni ah Jesuh Khrih kan don tikah hin kan lawmhnak kan ngei kho zungzal lai lo. Harnak innchungkhar minung kan si ve tikah ngaihchia in kan um kho men. A caan ah kan duhning thil a kal lo caan ah a vuivaimi kan tampi ko lai. A ngaihchiami a lungdongmi tampi kan um ko lai. Sihmanhsehlaw cucu cucu daihter dingah cucu lakpiak dingah Pa Pathian nih a fapa ngeihchunh te kha a kan peknak a si. Ni ah Matthai thawngṭha kan rel bantukin the woman at the well Jesuh Khrih nih Samaria minu a tonnak kha nan hmuh lai. Jesuh Khrih le a zultu hna cu Judea ram in Galilee ram ah kal ding in thawngṭha chim ding in an vun kal lio ah Samaria khua ah an i din ti kha a si. Judah mi Samaria miphun hi a thusan ngainak a ruang cu Judah mi nih hin an rak hrial peng hna. Samaria miphun hi zeihmanh an rak rel hna lo, an i rem lo. A ruang cu Babylon sal an rak tang lio ah cu Samaria miphun cu foreigners miphun dang he Judah mi le Jews miphun le miphun dang aa ummi um i umnak in a fonhnak in an ngeihmi an si. Samaria miphun cu Jews miphun tling an si lo. Mix miphun an si. Miphun aa cawhmi an si tikah cucu Jews miphun nih nannih cu annih cu Jews miphun sinak tling nan an ngeih an ngeih lo an ngeih lo an ti hna tikah an rak dawt hna lo an rak rem hna lo. Cucaah Judea Israel miphun hna zong kha Judea, Judea ram in Galilee an kal fatin te kha an rak hrial peng hna. Samaria ram cu Judea ram le Galilee ram ah karlak te a ummi a si tikah pial, pial pah ding peng kha a si. Asinain cucu pial loin amah khua cu a hel in an hel i an rak Galilee an rak kal tawn ti kha si. Asinain Jesuh le a zultu cu Samaria an rak um lio ah an din lio ah chun lingcingpi ah Samaria minu cu a ton. Zeiruang ah chun lingcing ah rat ti van si kan ti si ahcun mi hrial ding ah khan a vun ratmi kha a si. Mi an um lo lingcing, a king lingcing ah khan Samaria minu cu ti then in a vun rat. Zei ruangah kan ti a si ahcun phuhrunnak a ngei. A sualnak thil a tuahmi ruangah mi hmai a khap lo ruangah phuhrunnak a ngei tikah mi an um lo hnu, mi an deih ni nu an keng hnu ah a vun rat kha a si. E Jesuh nih a vun hmuh tikah minu ti na ka pe kho hnga maw a ti. Samaria ni cu Samaria nu cu a khuaruah har tuk. Zei ruangah nangmah cu Jews miphun na si i keimah cu Samaria miphun ka si tung zei ruangah dah ti cu na ka hal a ti. Hi tikah Jesuh nih a leh ṭhanmi cu hodah ti an haltu pa hi ahodah a si ti aho set dah a si ti hngal le cu amah tu hi ti na hal hnga a ti. Ruang cu kan hnu ah kan vun kir ṭhan a si ahcun Jesuh nih I am the light of the world a ti. Keimah cu vawlei ceunak ka si a rak ti. Keimah cu vawlei ceunak ka si a ti duhnak a ruang cu keimah cu Pa Pathian thimmi, keimah cu Pa Pathian thlahmi, a hmunmi Pathian, a hmaanmi Pathian, a dikmi Pathian, khamhtu bawi ka si. Keimah lei in Pathian dang zeihmanh an um lo. Keimah hi Messiah promise mi Pa Pathian an kamhmi hna cu ka si a ti duhnak kha a si. Le hika zawn ah hin Samaria mi Samaria minu chungah Jesuh nih zeitindah anih cu ceunak vawlei ceunak a sinak kha a langhtermi kha kan vun zoh hna lai. E, Samaria minu nih a vun auh ṭhan a vun vei tikah Jesuh nih Nunnak ti cu keimah hi ka si. Na halmi pa hi ahodah aho set dah a si ti theih le cu hi pa hin amah tu he ti na hal hnga te. A vun leh rihmi cu nangmah cu va panga na ngei. Va panga na ngei atu na va he khan va, va kir law na va kha va vat tiah a ti. A tawinak ka vun kal lai i Samaria mi nu nih cu hlawhhlang nu a si tikah hlawhhlang a si tikah pa pali he a rak it cang. A rak itmi kha Jesuh nih fiang tein a theih tikah cucu a rak phuan. A rak phuan i Samaria mi nu cu a khuaruah har tuk i ahodah na si tiah a ti. Profet ah a rak ruah. Profet ah a rak ruah. Nangmah cu Messiah kan pa kan pupa hna sinin an rak kamhmi hna Messiah khamtu kha na si maw? A um cu Messiah a kamhmi Messiah a um cu kan rak hngalh. Asina tiah a rak ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih na chawnhmi cu Messiah hi a si tiah a rak ti. Nih ka chim duhnak cu Pa Pathian nih hin the light of the world keimah cu ceunak a si a ti tikah hin hi misual nu hi misual nu Samaria mi nu hi sualnak a phuhrun ruangah mi vialte hrial in mi sin zong ai chawk ngam loin king chunling cingpiah ti a thenmi a si. Asinain cucu a theih tikah Jesuh Khrih nih a theih tikah Samaria minu cu zungzal nunnak ti kan pek lai ti a timi kha a si. Jesuh nih kan sualnak chan tampi cu kan sualnak a kan theih tik a kan theihter tikah hin ningzahter dingah a si lo. Zei ruangah kan ti si cun kan sualnak kan i theih lo chung paoh cu zeitik hmanh ah khamnak kan co kho lai lo e. Kanmah nih dinnak lei zong kan panh kho hnga lo. Jesuh nih khamhnak kan sualnak a kan theihternak a ruang cu an sualnak hin ngaichih hna seh law keimah hi rak panh hna seh law hi khamhnak zungzal nunnak hi co ve hna seh tiah kan duh caah a si. A pahnihnak ah Jesuh nih khamnak hi vawlei a rat hnawhchan cu khamnak a kan pek khamnak ca lawngah si loin kan sinah daihnak Isaiah nih kan ca ngakchia pakhat a chuak daihnak bawi ti a si lai a ti bantukin khamh khamh ding ca lawngah si loin kannih cu daihnak hnangamnak lawmhnak pek ding zongah khan a si chih. Cucu hi hi Samaria nu a nunnak ah hin fiang tein kan hmuh khawh. Jesuh nih keimah cu na chawnh Messiah cu na chawnhmi pa hi ka si a vun ti tikah a lau tuk i lawmhnak in a khat i Samaria khuami sinah khan a va kal. Rianrang in a va kal zok i Pathian Jesuh Khrih nih a chimmi vialte kha a sining a chimmi vialte kha a vun chim hna tikah Samaria miphun vialte cu an tho i Jesuh Khrih ton awkah a bia ngaih awkah hmuh awkah cun an va kal. An va kal tikah cu thawng in cun cu Samaria minu thawng in cun nih an khuami a vun chimnak thawng cun mi tampi kha khamhnak an hmu i Pa Jesuh Khrih kha an zumh ti kha kan hmuh. Ni ah chim ka duhmi cu Pa Pathian nih hin Pa Pathian nih Pa Pathian kan co tikah Pathian he kan i pehtlaih tikah hin khamhnak kan hmuh tikah hin cu khamhnak cu midang sinah kan phawtzamh hnga ding le a tette ṭha kan si ding kha Pathian nih a kan duhpiak. Samaria minu cu Pathian Jesuh Khrih a ton hlan ah cun aa phuhrung a ning a zahpang takmi si. Mi a hrial pengmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a ton hnu ah cun cu ṭihnak vialte cu an lo i ningzahnak vialte cu an lo mi a hrial tawnmi a hlan i mi rak hrial tawnmi amah tein a rak um pengmi kha mi ton awkah a va kal. Cucu Jesuh Khrih theihnak nih a pekmi lawmhnak a si. Nunning thar kan timi cu a si. Cu ve bantuk in nangmah le keimah zong Pa Pathian nih Pa Pathian khamhnak kan cungah a tlung tikah Pa Pathian dawtnak ṭha tein kan theih tikah kannih cu khamhmi kan si cang ti kan theih tikah hin kan ṭhutpi awk a si lo. Kan pawngkam ummi hna caah Pa Pathian tete kan si dingah khan a kan duhpiak. A thawngṭha va phuang chim ding ah khan a kan duh piak. Zei ruangah Khrihfa si cu pumpak ca lawngah a si lo, kanmah ca lawngah si loin midang ca zongah khan a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih hi vawlei a rat chan cu daihnak remnak lengter ding ah khan a si. Nan ah Christmas thla Pa Pathian kan Jesuh Khrih kan hngahnak Christmas kan celebrate nak ah hin daihnak hnangamnak kan sinah um maw? Chungkhar cung kan chungkhar cio ah hnangamnak kan ngei maw? Dawtnak a leng maw? Cu lawmhnak, hnangamnak, daihnak kan ngeih a si ahcun kan pawngkam ummi hna caah tah lawmhnak hi cu lawmhnak cu kan va pek kho chin kho hna maw? Kan va share chin kho hna maw? Cu lawmhnak, hnangamnak cu mi nih kan ngeihmi cu mi nih ngei ve hna seh ti siaherhnak kan ngei maw? Nihin ni ah Samaria minu cu a hlan ah cun minung rak hrial pengmi a si nain a chungah lawmhnak taktak um hnu ah cun mi a hrial ti lo. Amah tu nih cun mi kha a va kawl chin hna i Pathian thawngṭha kha a va phuan chin hna. Cu nih a langhtermi cu amah cung i a sin i a hmuhmi, a tawnmi lawmhnak, daihnak, hnangamnak vialte kha mi sinah a va chanh chih hna. Cu amah nu thawngin cun, mah Samaria minu thawngin cun Samaria miphun tampi kha daihnak, hnangamnak, lawmhnak an co ve. Cucu Christmas thawngṭha nih a kan phorhmi a si. Ani ah Mathai a ngan hlei panga hleili hleiruk kan vun kan rel bantukin You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Ni a pakhat nak ah Jesuh nih I am the light of the world. Keimah cu khamtu Messiah hi ka si a ti. Asinain a donghnak hika hin a vun chim ṭhanmi cu nannih cu vawlei ceunak nan si a ti ṭhan. A chim duhmi cu keimah cu vawlei ceunak, vawlei ceunak ka si, khamhtu ka si, zungzal nunnak pe khotu ka si. Cucaah keimah a ka zummi vialte nih cu ceunak ka sinak cu miphun dang sin hna sinah nan va chim ṭhan hna tikah miphun dang hna zumlotu hna sin nan va tlongleng tikah cu ceunak ka sinak cu nangmah nan nun ah an hmuh khawh nakhnga caah nannih cu ceunak nan si. Ceunak nih ceunak nih a langhtermi cu kan sining kha a si. Mana bia hika hmun ah meipi hi mit selaw meipi hi mit selaw ahodah na pawngah a ṭhu khoika dah na um ti ahohmanh nih kan in theih hna lai lo. Ceunak nih a langhtermi cu kan sining fiang tein a kan hmuhsak. Lam a kan hmuhsak in kan hnga dingmi lam a kan hmuhsak lawng si loin kan sining aho si dah kan si, zei bantuk identity dah kan nei timi kha a kan hmuhter. Ceunak muihnak chung kan umnak identity maw siloah ceunak chung kan um tikah kan identity cu Jesuh Khrih a sinak kha a si. Identity thar kan ngeihnak kha Jesuh Khrih nih cu ceunak nih cun a kan ngeih a kan hmuhter fiang tein a kan hmuhter. Lam a kan hmuhsak lawng si loin cu kan sining cu misual kan sinak kha misual kan sinak kha a kan hmuhter tikah cu misual kan sinak cu a kan hmuhter tikah Pa Pathian sinah aw keimah te naa kham khomi ka si lo keimah cu misual ka si kan sining ceunak nih an vun kan kah tikah sual ngaihchih in Pa Pathian ah sinah kan fuh e cu Pa Pathian he cun remnak a kan serpiak. Cucu ceunak nih cun a langhtermi Jesuh Khrih ceunak nih cun a langhtermi a si i nangmah le keimah zong nih kan langhter hnga dingmi cu Jesuh Khrih miphun dang hna sinah mi vialte hna sinah zumlotu hna sinah Pa Pathian Khrihfa kan sinak le zumtu zultu kan sinak kha nifatin te kan nunnak in kan langhter ve hnga dingmi le kan chung i ummi lawmhnak daihnak hnangamnak vialte kha mi sinah kan phawtzam hnga dingmi kha Pa Pathian nih a kan duhpiak. Mah ca cun you are the light of the world nangmah cu vawlei ceunak na si a ti. Kanmah tein um sawsawh ding kan si lo. Hika a chim bantukin ceunak cu aho nih dah mei cu a van i khau cu a khuh bal a ti. Mei na van i kho na khuh a si ahcun cu ceunak cu pakpalawng lawng a si lai. Asinain cu ceunak cu ko cu kho cun na, na lak i a sannak hmun a sannak hmun ah na chiah a si ahcun mi vialte kha ceunak nih a ceuh hna lai i khua an hmuh kho lai. Cucaah nangmah le keimah zong hi Pa Pathian nih zumtu, Khrihfa zultu kan sinak hi kanmah ca lawngah a si ding kha a duh lo. Caan tawite kan nun chungah hin midang caah dawtnak, mi a daw khotu le mi a hnem khotu le mi lawmhnak, daihnak, hnangamnak a pe khotu dingah zumh awk a tlakmi Khrihfa siter a kan duh. Cucu vawlei ceunak nih a langhtermi a si. Cucaah nihin ni ah Christmas a si bantukin miphun dang vawlei mi vialte nih Christmas cu an lawmh. Asinain mi, mi vialte nih Christmas a sullam cu an thei dih lo. Nangmah le keimah zumtu a simi hna lawng nih cu Christmas a sullam cu kan thei i kan chungah daihnak hnangamnak cu Pa Pathian nih a rak phorhmi Jesuh Khrih nih rak phorhmi daihnak hnangamnak cu kan co. Cucaah nihin ni ah thei u si ti ka duhmi cu Daihnak kan pawngkam ah daihnak zumlotu mi an tam an tam tuk. Christmas hi zei set dah a si ti a thei lomi an tam tuk. Keimah hi zei bantuk identity dah ka, ka ngei ti a thei lomi an tam tuk. Keimah hi misual ka si le ka si misual ka si maw ti a thei lomi an tam tuk. Cucaah Pa Pathian nih nangmah le keimah a kan herh. Midang nih lawmhnak, hnangamnak, daihnak an hmuh khawh ve nakhnga Pa Pathian nih langhter a kan duh ve. Midang sinah ceuter a kan duh ve. Cucu nihin ni ah thawngṭha kan i hrawm khawh tawkmi siseh law Pa Pathian nih sunparnak kan za kan hman piak ko seh. Ṭha tuk hringhran Bawipa nih a salpa a sunparnak ca le a ram kauhnak ca hmang chin ko seh. Uh, Mirang holh tein kan kan nau le tlawmpal te ka van chim ta lai maw? Uh, Christmas is not about Santa Claus. It's not about the deers or candies. Just as Sia Allen preached, Christmas is about Christ and how he is the light of the world. The world was full with darkness. Rome chapter 6 23, all of us, we all deserve to die. The wages of sins is death. But the free gift of God, Christ is eternal life. Amen. And I want to show a drama real quick, okay? I want to show a drama. Kan Silas na pong thu mi kan kila te bo mi huma chon cho. Ha? Muido ma? Boido. Okay, Boido, can you come real quick? Okay. Boido is Jesus Christ. Example, okay? Oh, biak biak ka vong sa biak mo. Future pastor. Biak ka me me lang pastor sang bo chang ka. Okay. Biak he drama drama kan piah ta lai mo. Biak is Jesus Christ, okay? Biak hi Jesuh Khrih si. Okay? You are Christ, you are the light of the world. Lui ceu na na cang, vawlei ceunak a si. Okay? Bawi Dawt hi TikTok, Instagram, Facebook a si. Dir ta lam ka hin. Kha ka hin. Hoda ka van au rih lai. Christina kha na van ra kho maw? Christine. Thank you please. Christine hi zelo salai. Christine hi cun Gloria kha ma Gloria. Kana ka hmuh dara ka te. Come on Gloria. Okay. Christine cu zelo salai laziness thathutnak thathutnak laziness se. Okay. It's just a drama, okay? Gloria is video games, Facebook, phone, internet. Asimo. And one more, I need one more person. Okay. Kale hodo ka van o lai, hodo ka o lai. Ah. Zelo thong tha ka ko se thong tha ka thong thong ka. Eh. Ra lo te a chuak rua thong tha ka hmuh dara ka te. Zelo se se a van tha nama vong thla van tha ka ko se. Nama van tha kul. Van tha kul he anu nih Korea drama Korea drama zoh zoh tam tuk le Korea drama i min ta ba lo ve ko he. Van tha hi zei lo si. Amah hi van tha hi come on come over here. Van tha hi pumh duh lonak doesn't want to go to church. Inn ah peng um peng ko. Room ah video game ah ka rawl ei peng eating eating all the time, okay? Jesuh Khrih kan hmu kho maw? Can we see the light of the world? Can we see Jesus? Jesuh Khrih kan hmuh khawhnak ca ding zeidah kan tuah a herh? Zeidah kan tuah lai? Ha. Go away laziness. Okay? Go away laziness. Go away phone. Okay? Go away TikTok, Facebook. Okay. Go away. Okay. Jesuh Khrih kan hmu kho cang maw? Can we see Jesus? Okay, ko beng piak ta hna usih. Okay. Drama pi nan thiam to you guys can see it. Okay. So, just as Alan said, the light of the world, in order for us to see the light of the world, we gotta let go of the things that holding us back. Amen. Worship team kha rak kai ṭhan u law kan dihlak kan dir hna lai i thangṭhatnak hla kan sa hna lai i kan senior pa thluachuah peknak in kan caan kan dihter hna lai. 91 thang taktak in tlo taktak in hmangṭi ding in kan sawm hna. Vansangpi khi vanmi nih leicung ah hla an rung sak. Tlang i a hun lenak ah an hla kha an rak Bethlehem khua a ra lo, ngakchia cu ram so tuah u, khuapi in bia ceu tuah u, Bawipa Khrih kan siangpahrang. Vanmi nih an thangṭhatmi cu chawhruang ah nan hmu lai. Mary le Joseph le tiah Bawi Khrih thangṭhat cio u sih. Kan Pa Pathian kan dawtnak, Amah pum hrimhrim kan khamtu Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel kan ngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun caam cing hram ko seh. Amen. Thaizing zanlei paruk kan tong ṭhan hna lai. Bal lo te kan hoi le.